إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn personn, ser frer, ser, ariv enn sertenn moman, kan li realiz linportans de bonn aksion, an dot mo, pou li res dan lobeisans Allah, fode pa li dezespere. Kone, nou tou inn pas dan enn moman, on dirait, kot nou konn inpe laderiv, inpe dezobeisans. Answit, apre, nou koumans aprann, nou koumans gagn lagidans, nou sanze, alhamdulillah. Pena personn ki ne depi dormi koumans fer namaz la. Sa li dan insan sa. Se pou sa ki Omar radiyallahu anhu li dir, mo fer eloz Allah, selwi ki'nn fer mwa konn lemal avan mo'nn konn lebien. Parski li'nn trouv sa faver ki'nn fer lor li la. Li'nn trouv sa faver la. Apartir de la, ariv enn moman kot insan la, kouma nou dir, kan nou pe dir insan la isi, se sa personn ki ena iman la, li anvi ratrap letan perdi. Enn fason parle, li inposib sa. Li inposib. Kan mo dir ou konbien namaz nou'nn rate, be kouma ou ranplas tousala? Se fer tawba, sinserman, answit amenn boukou nafil, amenn boukou sunna. Pou ratrap letan la mem, pa pou kapav sa. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kone so serviter li sinser, kan dimoun la pe fer tawba, li sanz tou so bann pese ki li'nn fer, li fer tou vinn dan form de bonn aksion. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Dan soura 25, soura Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala fer tou so bann move aksion vinn dan form de bonn aksion. Se pou sa kan enn dimoun ti dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un", Hasan al-Basri rahimahullah demann li, "To kone ki ve dir sa?" Li dir, "Be nou apartenir Allah e Allah not retour." Li dir, "Wi, sa so signifikasion, me ki ve dir, ki so meaning, ki inplike ladan?" Li dir li, "Mo pa kone." Li dir li, "Kan to dir, 'Inna lillahi', nou apartenir a Allah, e se ver li not retour, si to'nn konpran sa ki to pe dir, sak zour ki pe pase, to kone to pe pli koste avek Allah. Sak zour ki pase. Twa to pe krwar to pe grandi. Twa to pe krwar, mo pe vinn pli gran. Me ofet, sak zour ki pe ale, ki pe ariv nou? Nou pe koste avek nou lamor. Sak zour sa. Nou pe dir la, Ramadan fini, Ramadan fini. Ofet, eski mo pe realize se enn mwa dan mo lavi ki'nn ale la? Si inn ekrir pou Shawwal, mo ale la. Fini. Samem dernie 28, 29, 30 ki mo trouve dan kalandriye la. Bann dernie la. De la, li dir li, si to konn so signifikasion sinserman, to repantir pou sa ki'nn pase, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn twa tou to lepase, li amelior sa ki reste la. Vedir sa dimoun la, letan li finn gagn 60 an, letan li demann Allah pardon, Allah subhanahu wa ta'ala bliye tou sa ki li'nn fer. Kan nou pe dir bliye isi, se pa Allah bliye li. Wa ma kana rabbuka nasiya. To Rab zame li bliye. Ou va dir li efas tou. Answit, li amelior sa ki reste la. Kouma dir, tou letan li res dan bon. Li dir li, me selman si to pa repantir kan to pe dir enn parol parey, to pou et kesione lor tou sa ki to finn viv ek lor sa de trwa lane ki reste la. Parfwa, ou trouv enn fraz, zis ou konpran so signifikasion, get kot li tir enn dimoun, get kot li amene parol Allah. Li res, li konpran sa, li demann Allah pardon sinserman, Allah subhanahu wa ta'ala efas tou so lepase. Samem ki parfwa, kouma nou dir, ariv mwa bann moman kot mo oule dan tigit letan fer boukou bonn aksion. Dan tigit letan, mo oule rekiper boukou kiksoz, mo oule efas boukou kiksoz. Be sa, mem bann profet ti ena sa. Mousa alayhi salam, kan li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, ansegn mwa enn fraz ki kan mo dir sa, mo pou mazinn twa." Allah subhanahu wa ta'ala ansegn li, dir li, dir, o Mousa, la ilaha illallah. Pena okenn ilah exsepte Allah. Dir, o Allah, be, zot tou dir ha. Zot tou dir ha. Ou pran depi so pli gran dimoun, so pli ti dimoun, so, vwala, be tou dir ha. Mo le enn spesial mwa. Mo dir li, rod enn zis pou li, enn nouvo la, bizin donn li. Allah subhanahu wa ta'ala gete, dir li, o Mousa. Kan nou dir gete la, vedir Allah koz ar li direkteman, o Mousa. To pran la ilaha illallah, to met dan enn balans. To pran sa set lesiel la ek so later, to met dan enn balans. Li pez pli lour ki sa. Ou get sa lesiel la, pran tou le set. Pran sa later la avek tou seki li kontenir, met sa lor enn balans. Pran la ilaha illallah, met lor enn lot balans, sa kouver tou. Ki li vo sa alor? Ki li ena ladan koumsa? Ki li ena pou li pez pli lour ki sa bann lesiel la? Mwa, mo trouv li sinp, mwa, la ilaha illallah, la ilaha. Ayo, depi granmatin fatige dir la ilaha illallah. To fatige. Apar dan Ramadan, konbien la ilaha illallah nou dir sak zour? Apar dan Ramadan. Ki fer? Nou trouv li tro sinp. Nou trouv li tro dan porte. La, mo pe travay la, inshallah, kouma mo gagn kas la, mo pou avoy kas deor. Sa, mo bizin bann gran, gran travay koumsa la, mwa. Fodre mo dir mo gagn resi. Fodre la, ena enn foto laba, mo avoy ou. La, mo montre ou, get kalite gran travay mo'nn fer. La ilaha illallah. Sinp. Mwa, mo pe trouv li sinp. Sa ki nou trouv sinp devan Allah, pa neseser li sinp. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone ki ena dimoun kan pou vini avek montagn pese, montagn. Kan dimoun inn trouve li'nn fini. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala ordonn bann anz, amene. Bann amenn enn kart, enn karton. Sa ki nou dir bitaqa, enn kart. Net pran sa, met li dan so balans bon aksion. Enn sel kou li fer pwa. Enn sel kou li fer pwa. Dimoun la demande, "O Allah, be ki ena dan sa kart la? Ki ena koumsa? Ki zis sa kart la depas tou mo pese ki mo'nn fer?" Letan li gete lor kart la, ki'nn ekrir, "La ilaha illallah." Samem tou. Parski ti ena labitid dir sa, sa dimoun. Malgre li'nn tom dan pese, malgre konbien mankman li ena, me selman so labous touletan ti pe reste, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Konbien ena koumsa, ser frer? Konbien parol sinp, fasil, pa bizin gran zefor, e nou ena letan la, nou kapav dir li. Dan ki problem ou panse ou ete? Dan ki problem? Enn fwa, enn dimoun vinn ver Hasan al-Basri, rahimahullah. Li dir li, "O Hasan, lapli pa pe tonbe." Hasan dir li, "Fer istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah." Enn deziem dimoun vini, dir li, "O Hasan, mo madam pa gagn zanfan." Li redir li, "Fer boukou istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah." Enn trwaziem dimoun vini, tann bien sannla la, parski sannla nou pou memoriz li la. Li dir li, "O Hasan, mo pena kas. Mo dan problem finans." Li dir li, "Fer boukou istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Tou le trwa inn ale, personn pa konn so kamarad ladan la. E sakenn vinn dan ler diferan. Enn dimoun ki ti konn Hasan al-Basri, rahimahullah, li dir li, "O Hasan, trwa dimoun vinn avek twa, avek trwa diferan problem, to donn zot enn sel solision, zis istighfar." Hasan al-Basri get li, dir li, "Pa mwa ki'nn donn zot sa. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir sa. Sa ki nou fek tande dan namaz Fajr. Se soura An-Nuh. Kot Allah subhanahu wa ta'ala koumans sa soura la par li dir, 'Inna arsalna Nuhan ila qawmi.' Kan nou finn anvway Nouh alayhis salam ver so pep. Nouh alayhis salam, se le premie mesaze ki Allah anvway lor later. Adam alayhis salam, se le premie profet. Kan li'nn desann, pa ti ena personn li. Zis li ek so madam. Kisannla ki li bizin explik Lislam la? Pena personn li. Adam alayhi salam pa finn et anvwaye ver personn. Li, li vinn premie lor later. Me selman de zenerasion an zenerasion, vedir lor 9em, lor 10em, apre 1000 an, kan bann enn koumans ador lot ki Allah, de la ki Allah koumans anvway bann mesaze. La li vini ver enn pep. La ki Nouh alayhi salam vini limem, limem premie. Allah subhanahu wa ta'ala ladan montre nou ki depi lepok Nouh alayhi salam, li dir avek so pep, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين." Nouh alayhi salam dir, "Mo'nn dir mo pep, demann Allah pardon, fer boukou istighfar. إنه كان غفارا." Se enn gran pardoner, ha. Ghaffar. Lemo ghafara vedir pardone. Enn kikenn ki pardone, vedir si nou get li dan gramer arab, li vinn lor trwaziem group ki nou bizin fer li vinn fa'il. Lakoz sa nou dir katib. Kataba, ekrir, katib, nou dir enn selwi ki ekrir. Lakoz sa nou apel sa de anz ki ekrir nou bann aksion la, kiraman katibin, katib. Ofet, pa so nom sa. Enn la dir kiraman isi, katibin isi. Fos. Sa se aksion ki zot fer sa, zot ekrir, katib. Isi, si nou get li, Allah subhanahu wa ta'ala pardoner. Ki nou ti pou dir? Ghafir. Me non, nou dir Ghaffar. Ghaffar kifer? Parski li vinn min sighatul mubalagha. Sighatul mubalagha vedir kan enn kiksoz li egzazere. Ou apel sa mubalagha. Mubalagha vedir egzazerasion. Dan gramer arab, kan ou dir sighatul mubalagha, vedir enn kiksoz ki ou dir inn egzazere mem sa. Nou amenn li lor sa tan la, nou dir Ghaffar. Vedir kantite li pardone alor. Si li ti pardone, ou dir Ghafir. E si li pa dir Ghafir, li dir Ghaffar. Kantite li pardone alor. Ou kone depi kan Allah pe pardone? Pran depi Adam alayhi salam, so garson, inn touy so prop frer, pou vinn ziska aster la, komie Allah inn fini pardone la? Komie dimoun Allah inn pardone? Kalite pardon sa. Ou kone ki apel pardone? Enn dimoun inn fer erer, mo exkiz. Enn dimoun inn fer, katriem, sinkiem, zot bien abize set fwa la. Ou sape, ou pa sape? Sa insan sa. Pourtan, setiem la, li pa kone li, en. Li pa kone, se pa sis inn fini pas dan pano la. Li isi al fer enn erer, ou. Li pey pou sa sis la, la, en. Li pey pou sa sis la, la. Pov li, li isi selman li fer erer. Me selman de milion e de milion e de milion dimoun Allah pe pardone, wi, non? Subhanallah. Lakoz sa, letan nou gete, li dir kouma, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا." Pran depi so lepok, li pe fini montre sa so pep. E parmi bann kiksoz ki atir nou latansion isi, se kwa, ser frer e ser? Se ena kiksoz ki Nouh alayhi salam finn fer dan so lepok. Kone ki lepok nou pe koze la? Mazinn ou depi Adam alayhi salam inn vini apre 1000 an. Be Adam alayhi salam inn vini la mem, ki lepok nou pe koze? Ena lansegnman inn pran depi sa lepok la ziska azordi ankor pe ansegne, ziska zour Qiyama. Get lakonesans se kwa? Lakonesans, se pa kan mo'nn aprann biolozi, mo'nn aprann fizik, memorize, memorize, Newton inn dir sa, badminton inn dir sa, lot inn dir sa. Kouma rant dan lasal exame, nou vomi tou, kouma sorti deor, ki, fini bliye tou, mwa. Sa non, li pa kouma. Konesans din, li pa kouma. Konesans din, inn pran depi laba. Li vini mem, vini mem ziska aster la. Nouh alayhi salam ki dir sa so pep la. Letan nou vinn aster la, ser frer, apre namaz, apre namaz, apre salat, kouma imam fini fer salam, ki premie parol sort dan nou labous? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Me, parfwa, sitan ou dire mo'nn pran sa enn pratik, mo fini fer sunnat, mo dir astaghfirullah. Mo fini fer sunnat sa. Ah wi, sunnat sa. Sitan ou dire, ni pa, mwa pe realize ki se kwa, mo pe demann Allah pardon, parski mo kone mo'nn fer enn bonn aksion ki ena mankman ladan. Wallah, mo aksepte, wallah. Mo aksepte. Akoz sa mo res demann twa pardon. Vedir fer istighfar, se pa neseserman kan to'nn fote sa. Se enn ibadat dan limem, wi, non? Se enn ibadat dan limem. Ki pli gran zour ki ena? Pli gran lanwit ki ena, se Laylatul Qadr. Pli gran zour ki ena, se Arafat. Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe koz lor Hajj dan Souratul Baqara, kan li dir, "الحج أشهر معلومات Hajj li dan bann zour koni, ladan kan li finn koz konsernan Arafat. Kouma dimoun la sort Arafat. Arafat se kwa? Al-Hajju Arafa. Hajj se Arafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Hajj se Arafat. Vedir enn dimoun inn debout dan Arafat, li gagn Hajj. Bann lezot kiksoz la, li kapav fer li apre, li kapav pey dam. Me selman li pa'nn vinn debout dan Arafat, li pa pou gagn so Hajj zame. Apartir de la, kan enn dimoun kit Arafat, se lamem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport kisannla ki debout dan Arafat, le zour de Arafat, mem so kantite pese, kantite lagrin disab ki ena lor dezer, Allah pardonn li. Lakoz sa dir okenn dimoun inn fer Hajj, li retourn kouma zour ki so mama ti met li lor later. Tou, Allah pardonn li tou la. Li'nn fini gagn pardon. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah." Li sot dan Arafat, li'nn fini gagn pardon laba. Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, ale, al dan mem direksion kot tou bann dimoun pe ale, e demann Allah pardon. Wala, be pa'nn fini demann pardon laba, tou pa'nn fini korek la? Kifer pe bizin redemann pardon ankor? Redir istigfar, ta, refer istigfar. Parski li pa zis kan to'nn fer erer sa. Se enn ibadat dan limem, li pou donn twa boukou kiksoz sa fraz la. Boukou kiksoz to pou gagne atraver li. Ki bann kiksoz? Yursilis samaa alaykum midrara. Li pou anvway gro lapli lor zot. Vedir to pou res enn pep ki zame to pou mank delo. Twa pou manke twa. Li pa zis efas to pese li, sa fraz la. Ki li fer? Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Li pou ed twa pou to gagn boukou kas, li pou ed twa pou to gagn zanfan. Subhanallah. Enn sel fraz. Enn sel fraz. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sef, eski difisil pou nou dir sa? Enn, nou trouve ki li pa vinn zis apre avwar ki enn dimoun inn fer pese. Deziem, mem li pe refas mo bann pese. Anmemtan, mo pe gagn benefis ar li, wi, non? E to, ou tann enn fraz parey, ou dir, be, ki tou sa letan la, ki mo pe fer? Ki mo pe fer? Konbien kas mo ti kapav fini gagne la? Konbien problem mo ti kapav fini trouv so solision? E sa atraver sa, ser frer. Donk sa, se de rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, pou nou pa krwar, ser frer, ki bann fraz ki nou'nn aprann, mem depi nou dan maktab, vedir bann tasbih ki nou dir, on dire bann tro ti fraz sa, ou kone, Janab kan ti montre sa, Janab mem mo kone mo, aster pa tann li. Me ki mo kapav lir? Antan ki mo pe rod nouvo, me dinn fini konplete, pena nouvo. Sa ki li montre twa, li pa montre twa li dan vid li. Twa ki'nn aret servi li, parski pou twa, to pe krwar ki sa bann kiksoz la ansienn. Dan dinn pena ansienn. Dan dinn pena ansienn. E dernie kiksoz pou nou atir nou latansion, kouma nou finn dir taler la, alhamdulillah, ena lansegnman ki koumans depi Nouh alayhi salam ziska zordi li kontigne. E enn de bann lansegnman, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn profet ki'nn vini depi Nouh alayhi salam, exsepte inn averti so pep kont fitna Dajjal. Pena enn profet ki'nn vinn lor later, pran depi Nouh alayhi salam, exsepte ki'nn averti so pep kont fitna Dajjal. Kone ki lepok nou pe koze la? Dajjal apre ki pou sorti la. Ki kalite enn danze ki depi Nouh alayhi salam, tou profet ki pe vini aster, pe dir so pep sers proteksion kont fitna Dajjal. Ser frer, ser, kan nou get lor dernie dua ki nou ti pran ansam, se kan enn dimoun li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont linkapasite, kont lapares, kont poltronnri, kont lavaris, kont ariv enn laz avanse kot lekor nepli fonksione, e kont pinision kabar. Dernie sa ki nou ti pran vandredi, se kan dimoun la dir, "Allahumma ati nafsi taqwaha", wa Allah, donn mo nafs taqwaha, apartir de la nou kontigne. "Wa zakkiha anta khayru man zakkaha." Wa zakkiha. Zaka, yazki vedir pirifie. Lakoz sa nou dir sa zakat. Zakat se kwa? Zakat se mo tir sa kantite la depi mo rises, mwa mo trouv li diminie, ofet Allah pirifie li. Vedir tou bann lemal ki pou tous li, et cetera. Nou pran lexanp. Letan mo'nn aste enn later Floréal. Lexanp sa, hein? Wi. Letan demin, ou dir ou pe fer letour Trou-o-Serf, ou desann ser lekote, ou desann, mazinn ki so later. Tayi! Apre, si li roul loto reye, mo get so latet. Leker la rise, wi, non? Leker la rise. Pov mwa, mo pa konn nanye, dimoun pe ris leker lor mo later. Be pou protez mo later kont sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn ansegn mwa ki ete pirifie li. La, si li enn kestion personel, pena zakat. Me si mo'nn aste pou vande, vedir zakat li vinn kom kwa? Zakat vinn kom sa kiksoz ki konn pirifie la, vedir inn fini protez twa. Inn fini protez twa. La, sa bann zour la, la, ou net pas kot, on dirait plas kot travay. Klian pe met lake, ta. Zot pa kone lakoz laport la tipti, zot. Zot trouv zis klian pe met lake. Leker la rise, wi, non? Leker la rise. Be pou pirifie ti kas ki pe rant dan mo lakes la, ki inn dir mwa fer? Tir zakat lor to biznes. Tir to zakat, twa. To fini pi, lot la li ris leker, poumon, lefwa, tou. Non, li pa servi lerla. Rise twa. Parski fer? Parski mo tir mo zakat. Ki mo nou servi? Zakat. Zakat, se pa donn larzan sa. Zakat, se pirifikasion. Donk, sanz li dan nou latet. Pou pirifie, pou lave, pou met prop. Lerla ki mo tir kas la. Mo pa tir kas la, mwa. Non, mo bizin pirifie avan. Be sa aksion la, parey kouma mo lav mo loto, parey kouma mo bengn, parey kouma mo lav lakaz. Bizin servi delo, wi, non? Be kas pa pe ale la. Kas pa pe ale, parey koumsa mem, pou mo pirifie mo biznes, to pa rant avek lans delo dan travay. To tir to zakat, li pirifie, li pirifie li. La nou gagn lemo zakat. Wa zakkiha, isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou pirifie kwa? Pirifie sa nafs la, sa nafs ki rant andan nou la. Sa nafs ki mo ena la, li ena de kiksoz. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan Sourah Shams, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou finn met ladan so kote fujur, so kote pa bon, so bann move kalite, wa taqwaha, e finn donn so bon kote. Vedir nou tou ki la la, nou ena nou bon kote, nou ena nou move kote. Li imam, li fer khoutba, li ena so move kote. Li dernie vakabon, li ena so bon kote. Me selman se li ki'nn swagn sa kote pa bon la. Li vinn pli pa bon aster. Lot la, li swagn sa kote bon la, lakoz sa so bon, li vinn enn tigit plis ki so pa bon. Lakoz sa nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, wa zakkiha. Sa kote bon la la, pirifie li. Kan ou pirifie enn kiksoz, ki li vini? Li vinn pli boukou. Li vinn pli boukou. Anta khayru man zakkaha. To mem meyer ki kapav pirifie mo nafs. Ou kone, ou kapav fer konbien zefor, konbien zefor. Si Allah pa aksepte, ou nafs pa pou pirifie. Premie e inik kiksoz ki pirifie enn nafs enn dimoun, se res dan lobeisans, elwagne dezobeisans. Enn pwin, se tou. Me pou fer lobeisans la, fode Allah oule. Pli gran lobeisans, se kwa? Se namaz. Pou vinn namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan muazzin dir, "Hayya alal salat, hayya alal falah", vinn ver salat, vinn ver to sikse, ki nou bizin dir? "La hawla wa la quwwata illa billah." Kifer dir nou dir sa? Kifer pa ti dir nou dir parey kouma muazzin? Parski dir nou vinn ver namaz. Pou to res li bouze to al namaz, fodre Allah oule sa. Aster ou dir mwa, be, kan mo pa fer namaz, vedir Allah pa oule. Si Allah pa'nn oule to vinn kot li, kone ki to'nn fer alor? La pou Eid la, mo pe dir ou, mo ena enn kouzin la. Li fini avoy nouvel, mo gagn nouvel, mwa li vinn kot mwa. Pena sime mo resevwar li. Lexanp sa, hein? Wi. Si fale li res tape, mwa mo ouver laport. Sa, aster ena dimoun divan laport, ah, li pa pe resevwar mwa. To bizin fer kiksoz, li pa resevwar twa. Be kan to trouv twa pa pe kapav vinn namaz, to gagn vinn la, to aste briani, to gagn vinn la, to aste minn, to gagn vinn la pou to atann to zanfan souvan. E namaz la, to pa kapav rantre selman? To trouv enn aksion pa normal la? Konbien koumsa? Li dibout dan lake pou li pran enn briani dan samdi. Azan asar donn ar li e li pa rant dan masjid la, do. Li pa kapav rant dan masjid la. Get ki'nn ariv li, inn bloke, wi, non? Inn bloke, ser frer. Inn bloke. Se fodre Allah subhanahu wa ta'ala inn trouv twa, to bizin fer kiksoz pou li pa fer twa rant dan so lakaz koumsa. Donk, pou pirifie sa, bizin zis Allah. Kifer aster? Kifer bizin zis Allah? Be mo nafs sa, non. To'nn gagn prete sa, parski tomem to pou dir la, "Anta waliyuha wa mawlaha." Wala, twa ki propriyeter sa nafs la. Donk, kan li propriyeter, li kapav manie li kouma li oule, wi, non? Protekter ki fer, enn fwa ki to'nn pirifie li, pa les li retourn so lemal aster. Vedir nou, nou la zis pou demande avek fer zefor, wi, non? Laksion pou konkretize, kisannla ki fer sa? Se Allah. Le moman, le zour, laplas ki mo al panse momem ki kapav fer sa, Allah kit mwa avek momem. Li kit mwa avek momem. Ah, to panse to kapav pirifie to nafs la. Ale alor. Ale. Donk sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn li pou demann Allah pou pirifie sa bon kote la dan li. Kifer? Parski zis Allah ki kapav fer sa. Dan ki fason? Pou fer li ogmant bonn aksion. Pou fer li ogmant bonn aksion. E pou fer enn bonn aksion, ser frer, ser, nou redir, fodre Allah oule. Lakoz sa, mem abitan Jannah, kan finn rant dan Jannah, ki zot dir? "Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Tou eloz pou Allah, selwi ki gid nou ver sa Jannah la, si li pa ti gid nou, zame nou ti pou kapav gid noumem. Bann abitan Jannah dir sa. Vedir zot pe rekonet ki la osi mem zot rantre. Kisannla ki bizin fer sa pou zot? Zis li. Ki kalite nou depandan lor Allah, ser frer? Kantite vreman, mo bizin konpran, mo pa kapav fer nanye, sa lizie la pa bate exsepte par to permision, o Allah. Fer mwa vreman resi konpran sa. Pena personn ki kapav fer kiksoz pou mwa, exsepte twa. Leres la, se larezon ki sa kiksoz la et fet. Kifer sa dimoun la demann sa? Parski fodre li rekonet mo nafs so propriyeter, anta waliyuha wa mawlaha. To mem propriyeter la, o Allah. To mem propriyeter la. Ek to mem protekter la. Kifer? Parski enn fwa ki to'nn fini koumans fer li, wala, pa les bann atak li ankor. Protez li. Pa refer ankor. Parski sinon, perdan la kisannla? Mwa ki pou perdan. Twa, to perdi, twa. Twa, to perdi. Parmi bann kestion ki kan nou fer dwa, ser frer, ser, nou dir avek Allah, o Allah, lor sa later la, konbien bon serviter to ena? Pli bon ki nou. Konbien pli sinser ki nou to ena? Konbien zis dan sa Ramadan la, zis sa Ramadan la, li fer pli boukou ki nou? Konbien to ena koumsa twa? Be nou, nou ena kisannla? Nou ena zis twa, nou. Twa, to ena plizier, malgre ki to pa bizin nanye. Me nou, nou ena kisannla? Nou ena zis twa, nou. Twa, to kapav kit enn, to pran lot, me nou, nou pa kapav kite nou. Me si twa, to kit nou, nou perdan, wi, non? Nou perdan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan trwaziem etap ki vinn de sa long dwa la, ser frer, li ansegn nou pou dir, pou sers proteksion kont kat kiksoz. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, wa min qalbin la yakhsha'u, wa min nafsin la tashba'u, wa min da'watin la yustajabu laha. Kat kiksoz. Nou partaz li. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. Sa enn. Deziem, wa min qalbin la yakhsha. Trwaziem, wa min nafsin la tashba'. E katriem, wa min da'watin la yustajaba la. Ki nou trouve la? Nou trouv ki dan dwa la, li deza long. Parey kouma premie la. Premie la, kan nou ti sers proteksion min al-ajzi wal-kasali, wal-bukhli wal-harami wa adhabil qabr. Premie la, sa nou ti demann alinteryer pou mo pa devlop sa kalite la dan mwa. Vedir sa bann kiksoz la pou devlop mo dounia. Aster mo'nn pirifie mo nafs omilie. Trwaziem ki mo rode aster? Axirat. Ki nou konpran par sa? Pou enn dimoun demann axirat, vedir demann li, li bizin anlev so bann pese ki ena avan. Ser frer, parmi bann kiksoz ki souvan nou gete, be ou kone, dan namaz mo pa gagn ase konsantrasion. E ofet, sa mem ki fer mwa gagn gou mo namaz. Parmi bann kiksoz primordial ki anlev mo konsantrasion, se mo pese. Premie kiksoz ki anpes nou profite ek nou ibadat, ser frer, ser, se nou pese. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir dan dua al-istiftah, vedir sa dua ki nou lir avan Souratul Fatiha kan nou fer namaz, Allahu Akbar, kan nou abitie dir Subhanaka Allahumma wa bihamdika, lot dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib. O Allah, met enn distans ant mwa ek mo pese, parey kouma to finn met enn distans ant les ek lwes. Kifer, kifer? Bann savan dir nou, parski se premie kiksoz ki anpes enn dimoun konsantre dan so namaz, se so pese. Se pou sa ki an premie, mo'nn fini demann Allah proteksion kont tou bann kiksoz alinteryer de mwa ki fer mwa vinn inkapab lor dounia. Deziem, dan sa long dua la, mo demann pou mo nafs et pirifie. Si li pirifie, bann pese la pou koumans ale, wi, non? Apartir de la, mo demann axirat. Se pou sa Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir nou, enn dimoun kan li fer dua, li koumans par le pardon avan li demann Allah. Li dir, parski to pa kapav met parfin lor enn linz ki ankor sal. Ki li pou profit li? Lav li avan, demann Allah boukou pardon. Apre avwar ki kan to pe fer dua, to'nn fini demann Allah pardon, a se moman la to koumans demann li, parski la li pou donn twa, to'nn pirifie twa. Me si kouma to koumans lev lame, "O Allah, donn mwa sa, o Allah, fer mwa gagn sa." Non, to ankor ena pese lor to kont. E pese, se enn baryer pou Allah, pou Allah donn twa bann kiksoz. Premie sa ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se kan dimoun la dir, "Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u." Al-ilm, lakonesans. A'udhu bika, mo rod proteksion avek twa. Ilm, li san alif lam. Vedir ninport ki konesans. Ninport ki konesans ki pa pou profit mwa. Profit enn dimoun avek so konesans. Si li dounia, li pa servi li lor dounia zame. Vedir si li enn kiksoz dounia. Si li axirat, li pa res li mete an pratik. Kifer? Parski pou enn dimoun kone eski li'nn profite avek so konesans, se kan li get kantite fwa ki li'nn mete an pratik. La li pou kone si li'nn profite. Profite ar konesans, se pa kan mo ena li lor mo laptop. Profite ar mo konesans, se pa kan mo'nn explik 42 dimoun. Profite ar konesans la, se pa kan mo'nn pran liv la, demin mo'nn ale. Donk, zot fini konpran, demin, inshallah, zot gagn liv. Inshallah. Se pa sa. Profite konesans, se kan mo'nn pran li, mo'nn lir li omwin enn fwa dan mo lavi, mo'nn met li an pratik. Omwin enn fwa. La, mo kone mo'nn profite. Se pou sa, kan bann la vinn avek Imam Ahmad, rahimahullah, zot dir li, "O Ahmad, kouma to'nn memoriz 1 milion hadith?" Li dir, "Mo pa'nn memoriz 1 milion hadith, exsepte ki sak hadith ki mo aprann, mo met li an pratik. Sak hadith ki mo aprann, mo met li an pratik." Li dir, li reste. E sa, se enn kiksoz kouran, sa. E sa, se enn kiksoz kouraman, nou temwagn li. Se kwa? Ou pa bizin pran enn liv, ou asize, non. Koumans met kiksoz la an pratik, koz ar oumem, mo pe fer sa, lakoz sa. Nou pran enn lexanp. Ou rant dan masjid gramatin fajar, ou fer de rakat, ou asize. Ou rant dan masjid, ou fer de rakat, ou asize. Enn bay vinn ar ou, dir ou koumsa, touletan mo trouv twa kouma rant dan so fajar, mo trouv twa fer de rakat asize. Dir, "Wi," dir, "to'nn enn fwa mo ti pe ekout enn so, enn fwa mo ti pe lir enn liv, dir mwa selwi ki fer sa de rakat la, li meyer ki sa dounia la ek tou sa ki li kontenir." Sa dimoun la ki koumans fer aster, li koumans fer li. Li koumans fer li. E li aster, inn ariv enn bo zour kot enn kikenn vinn poz sa kestion la, kifer to fer sa de rakat la? Ki li pou reponn? Eski li'nn memoriz hadith la selman? Zame li'nn asize, li'nn aprann hadith la. Me kouma li'nn konn hadith la? Atraver so aksion. Donk, kan nou fer bann aksion, koz avek noumem, mo fer sa, gagn sa rekonpans la, mo fer sa, gagn sa rekonpans la. Pa fer nanye kan ou pa konn sa ki'nn raport hadith la. Atraver sa, ser frer, ser, komie hadith nou memorize, e pou nou termine, se kwa? Se, nou dir bien, alhamdulillah, pena okenn dout ki Allah subhanahu wa ta'ala ed bann frer ki'nn fini fer li, memoriz Quran. Pena okenn dout, sa kantite rekonpans ki li gagne la, sa zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Kone pou enn kikenn memoriz Quran, li pa osi fasil ki nou pe panse. Ok, me selman, pa negliz memoriz hadith. Pa negliz li. Sirtou sa lepok ki nou pe viv la, kot ena enn ta shaytaniyoun partou. Sa bann shaytan la vini dir ou koumsa, Imam Bukhari fou, parol leprofet. La dernie shaytan ki'nn vini, inn dir, li dir koumsa ki, kouma to swiv sa profet la? Sa bann la, se nou dir bien bann kafir. Pena pou sorti de la sa. E mo'nn fini met an gard. Kouma mo dir, mwa la, mo pran la responsabilite personel. Parski nou kone, sirtou nou ki res dan sa landrwa, nou konn sa bann dimoun la, ena pe koumans vinn, on va dire, okler. Si kikenn inn mor parmi zot, mo trouv kikenn la, al so mayet. Bon, mo dir li, be ki to vinn fer la? Ou kone kifer? Parski bann koumsa kan mor, bizin kit lor sime. Me pena nanye ki dir bizin anter zot, parski zot pa dakor hadith zot. Tansion kikenn parmi zot mor, ou al so mayet, hein? Mo fini met zot an gard. Kifer? Ou al alankont ou akida. Frer, li pe dir ou koumsa, hadith pa swiv. Li dir ou li swiv zis Koran. Be dan Koran pa'nn dir bizin anter dan kabaristan. Si ou al so mayet, ou pe aprouv ou prezans laba, wi, non? Ki erer kapital ou pe fer? Mo problem pa avek li la, mo problem se nou akida, nou krwayans. Nou oblize montre ki nou pa ti dakor ar twa dan dounia, wi, non? E to'nn mor lor la, nou pa pou dakor ar twa, pena sime mo vinn to mayet. Pa vann ou din, hein? Pa vann ou din. Pa fer sa erer la. Ou prezan dan mayet enn sa bann seytan la, ou pou responsab kot Allah. Parski dan Koran, ena kan enn kikenn mor, enn korbo vini fouy later, pous li ladan. Nou fouy later la divan so laport, nou pous li ladan. Parski pa'nn dir bizin met twa dan janaza. Nou met li kler lor la aster. Parski zot, zot pe swadizan pe fer zot dawa, pa gete, lennmi pou din la touletan pou ena sa. Me selman nou bizin met an gard ki nou bizin protez nou akida nou isi aster. Pou kont sa bann la ankor aster, mazinn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Naddara Allahu wajha imri'in sami'a maqali fahafizaha wa addaha ila man lam yasma'ha." Ki Allah iliminn vizaz enn personn ki tann mo parol, li memoriz li, li amenn li ver selwi ki pa'nn tann li. Get ki Leprofet dir nou. Ou madam pa'nn tande ki nou'nn dir azordi kom hadith. Pa lev lavwa konsernan Koraniyun la, seytaniyun la, hein? Sa non, atansion, li koumans soz enn kout. Non, non, sa apar sa. Sa pou ou, misie. Hadith ki nou'nn site azordi, li pa'nn tande. Ou'nn tann li, ale al dir li sa aster. Avek ki lintansion? Pou mo gagn sa rekonpans la. Ou trouve kouma din la ale la? Pa bizin demin ou gagn mimbar, ou bizin ekrir enn liv. Non, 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 non. Leprofet inn dir, li'nn tann mo parol, li'nn memoriz li, li'nn amenn li ver selwi ki pa'nn tande. Lakaz kot mwa bann inn tande? Non. Profet inn met ki kondision la? Ou tann li, ou net memoriz li, ou net amenn li lakaz, ser frer, get ki rekonpans ou gagne. Sa pou nou vinn enn de bann dimoun ki nou apel Ahlul Hadith. Nou protez sa bann hadith la, inshallah. Pou ena bann seytan la, me selman din Allah touletan pou pli prevalwar. Apartir de la, kouma nou dir, ser frer, wi, memoriz Koran, pena okenn dout, me selman vinn parmi bann ki memoriz hadith osi. Pa bizin ou al aprann long, long hadith. Ou aprann enn, enn hadith. Sa ki nou, nou abitie dir tipti, tipti, tipti. Mazinn ou par lord Allah, dime dan enn an, ou memoriz 100 hadith. Kone ki ete, hein? Ou memoriz 100 parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa neseser ou aprann li an arab, ou konn li bien so tradiksion, ki bann mo inn servi. Ki kalite zoli li pou zoli sa. Kalite zoli li pou zoli. Dan mo lakaz nou memoriz hadith. Refer sa sunna la vinn vivan, ser frer. Ankouraz bann dan nou lakaz, kanmem enn hadith par semenn. Nou aprann li, nou get so tradiksion, nou met li an pratik. Pa bizin leres kone, me selman kan Allah depi lor setiem siel pe get sa lakaz la, trouve enn lakaz ki pe protez so Profet, so sunna, wi, non? Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou lakaz vinn parmi sa bann lakaz la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.